Ӕххуысгӕнӕджы къух, дам, нӕ сысы фӕзӕгъынц, ӕмӕ ӕххуысцух адӕм ӕгӕр бирӕ куы уой, уӕд та. Уӕлдайдӕр та ахӕм хъуыддӕгтӕ мӕнг куы вӕййынц, уӕд. Ахӕм цаутӕ горӕты къуымты арӕх фенӕн ис. Мӕнг ахуыр, ахуыр кӕуыл стӕм, уыцы цигантӕй, нӕ зӕгъӕм, ныр фӕлитойтӕ ноджы ӕрхъуыдыджындӕр сты. Сӕ митӕ бамбӕхсынц алы хорз хъуыддӕгты аууон. Рынчын ӕмӕ ӕцӕгӕйдӕр ӕххуысцух адӕмӕн сӕ мӕнгард архайд ницы ахъаз у. Афтӕмӕй та ӕдзӕсгӕмттӕ фӕливынц адӕмы суанг социалон хызты. Не сфӕлдыстадон къорды уӕнгтӕ ӕрмӕгмӕ не сфӕлдыстадон уӕнгты ӕрмӕгмӕ ма бакӕсут уӕдӕ. Фылдӕр адӕм кӕм ис, уым хуыздӕр у. Уыимӕ, ӕвӕццӕгӕн, бирӕтӕ не сразы уыдзысты, ӕхцайы мондагӕй йӕ цӕсгом чи фесӕфта, уыдон та уӕлдайдӕр. Уый та уымӕн, ӕмӕ цас фылдӕр адӕмы раз сывӕрай хӕрзаудӕн ӕххуысы тыххӕй хъусынгӕнинагимӕ урнӕ, уыйбӕрц фылдӕр ӕхца сӕмбырд кӕндзынӕ. Зӕрдӕхӕлар адӕм бирӕ, ӕххуыс бацагурын дӕр худинаг нӕу. Ӕрмӕст ӕй цӕрджытӕ куыд хъуамӕ равзарой, ӕцӕг фонд ӕмбырд кӕны ӕхца ӕви мӕнг хӕрзгӕнджытӕ, уый бӕрӕг нӕу. Дӕ къухты медицинон кӕнӕ юридикон гӕххӕттытӕ куы уой, уӕд сӕ ӕцӕгдзинад фыццаг бакастӕй равзарын ӕнцон нӕу. Чи зоны ӕмӕ ӕцӕгӕйдӕр фырадӕргӕй рацыд ӕххуыс курынмӕ. Фӕлӕ ахӕм адӕм бирӕ не сты. Ӕхца курджытӕ арӕхдӕр сты цӕстфӕлдахджытӕ, ӕмбарын кӕнынц хӕрзаудӕн фондты минӕвӕрттӕ. Буквально 2 недели назад мы выявили Хӕрзӕрӕджы раст дыууӕ къуырийы размӕ рабӕрӕг кодтам фараст адӕймаджы, сты Тольяттийы цӕрджытӕ. Республикӕмӕ та ссыдысты, цыма сывӕллӕтты хӕдзарӕн ӕхца ӕмбырд кӕнынц, уый ӕфсонӕй. Фыццаг бакастӕй сыл ничи фӕгуырысхо уыдаид, сайджытӕ сты ууыл. Сыгъдӕг уӕлӕдарӕс семӕ урнӕтӕ, суанг ма мыхуыртимӕ дӕр. Чи сты, уый бӕрӕг кӕнын райдыдтам. Ӕхца кӕмӕн ӕмбырд кодтой, уыцы сывӕллӕтты хӕдзары йӕ зонгӕ дӕр ничи кодта, ӕххуысхъуаг сты, уый. Фӕстаг азты цӕстфӕлдахӕн митӕ тынг сарӕх сты. Ӕххуыс бацагурын, асайын, цыма закъонмӕ гӕсгӕ кусыс, уый ӕфсонӕй адӕмы хцаты расайыны фадӕттӕ сарӕх сты. Вы относитесь к людям, которые вот на улице просят деньги? Если честно, я не всегда доверяю. Я сама лично женщине подавала, которая была с ребенком грудным. А потом я преподаватель и вынуждена была идти на конференцию. И эта женщина выезжала на таком крутом автомобиле, имея трехэтажный особняк. Вот только что с подружкой возмущались, что в последнее время их стало очень много. Даже не знаешь, кому верить. Мы все больше слышим о том, что их привозят, специально расставляют вот этих коллег, бедных людей, и они для кого-то собирают деньги. Ӕцӕг хӕрзаудӕн организацитӕ сты регистрацигонд, кусынц закъонмӕ гӕсгӕ, ис сӕм ӕппӕт ӕмбӕлгӕ гӕххӕттытӕ, дзуапп дӕттынц федералон закъоны ӕппӕт домӕнтӕн. Цӕгат Ирыстоны дӕр гыццыл не сты. Русфонд, Быть добру, Фонд милосердия, Успение, Уӕрӕсейаг Сырх Дзуар, Сывӕллӕтты фонды хайад ӕмӕ ӕндӕртӕ. Иууылдӕр сты реестрмӕ хаст ӕмӕ сӕ сбӕрӕг кӕнын зын нӕу. Фӕлӕ закъонхалджытӕ дӕр фӕсӕрӕн сты, ӕрхъуыды кодтой афӕливыны ног хуызтӕ. Байгом кӕнынц ӕнӕкоммерцион организацитӕ, ссарынц мӕнг ӕххуысагур адӕмы ӕмӕ сын раттынц мӕнг ӕхцатӕ. Мӕнг хӕрзаудӕн куыст чи кӕны, уыцы организациты сты ӕнӕзакъон. Зӕрдыл дарын хъӕуы барадон уагыл дзуапп кӕй дӕтдзысты уголовон 159 статьямӕ гӕсгӕ, уый. Закъонхалджытӕ ӕрхъуыдыджын сты, ӕмӕ сӕ рабӕрӕг кӕнын азӕй-азмӕ зындӕр кӕны. Фӕлӕ специалистты ныхӕстӕм гӕсгӕ, цалдӕр фарсты сӕм куы радтай, уӕлдайдӕр та сын ӕхца нӕ, фӕлӕ ӕндӕр хуызы баххуыс кӕнынмӕ цӕттӕ куы разынай, уӕд сӕ ныхас фӕиннӕрдӕм кӕнынц, кӕнӕ та уӕвгӕ дӕр ӕрбасатар вӕййынц. Сайды ма бахауынӕн ис хуымӕтӕг, фӕлӕ ахадгӕ хос. Фонды тыххӕй бӕлвырд информаци базонын, кӕнӕ та, кӕмӕн уӕ фӕнды, уымӕн комкоммӕ баххуыс кӕнын. Уынгты чи зилы, уыдонмӕ та хӕстӕгдӕр нӕ хъӕуы цӕуын. Зыхъуаты Жаннӕ, Мысыккаты Сӕрмӕт, Каджаты Алыксандр, Гӕбуаты Артур, Ирыстоны хабӕрттӕ.